Дьэ, кустурга айаннаан эрэбит. Көрдө, наһаа үчүгэй дии уонна хайалара. Куракка баран сүөһүлэри тала сылдьабыт. Угол какой-то 4 сантиметра. Био онтон тахы градус бу. Манна дьэ биһи тэрилтэ сүөһүлэр манна кэлэннэр дьэ бойбоҥ кэлэн ууллар. Иккиэн аар этэ, иккис сырыыга. Онтон вообще. Элэс күннэ да. Ата хымытын. Хас хымыттаах Биир хымыттаах. Оо, дьаматтыгы бысы. Сөмөлүөккэ олорорго ыҥырабыт. Посадкаҕа төрдүс нүөмэрдээх аан Биһиги бүгүн ахсынньы 12 күнүгэр Дьабайбаан Бытантайга Биһи хаһан тэрилтэ үс үлэһитэ зоотехниктар көтөөрү бэлэмнэнэн турабыт бу. Түөрт чааска көтөбүт, билигин икки ыла задержка, онтон регистрация саҕаланыы диэтилэр. Оттон барар үлэбит командировкабыт диэнтэн биллэрин курдук сүөһүлэрбитигэр военторовкаларын оҥоро, сүөһү хаһаайыстыбабыт туругун көрө, хайдахтарын туохтарын көрө уонна бу саҥа линейная оценка диэни оҥоро баран эрэбит. Онно биһини кытта кэккэ Тыа хаһаайыстыба министиэристибиттэн Осипова Галина Николаевна, научнай институттан Прасковья Николаевна уонна Саха агроплемтан Татьяна Андреевна Протопопова баран эрэллэр. Онон элбэх алта буолан көтөн эрэбит. Погодабыт оттон бүгүн куоракка чуорда градус. Ол барар үлэбит хамнаспыт оттон былаанна былаанынан барар. Ону таһынан өссө биһи бу үбү дьыалаҕа ыла бүтэр тоҕус күнүнэн төннөрбүтүгэр Саккырыттан 20 төбө ыччат сүөһүнү самолетунан бу бэйэбит тэрилтэбит Таастааҕы отделениетыгар аҕалыахтаахпыт көтүтэн. Онон үрдэ улахан суолталаах уонна эппиэтинэстээх үлэни толоро баран эрэбит. Онон титин этэҥҥэ сылдьан үлэбитин-хамнаспытын толорон, сүөһүбүтүн аҕалыахпыт диэн эрэнэбит. Дьэ бириэмэбит ыраатта, хакырга хакыран кэллибит. Маатаай алатыгар. Блин, хотоҥҥо баран эрэ бу хотон тиистарынан эмэнэн сүөһү талыахтаахпыт. Биирискэ биирискэ илдьэбит. Бу Светлана Дмитриевна уже кэлэн турар, виза Араара турар, бэлэ. Тэбилин бардыбыт. Ала. Алалар Малары көрүп, ылар дьон сүөдэрди көрүп. Телкалар, бар телкалар бар. А? Тугу? Куракка баран сүөһүлэри тала сылдьабыт. Онно үрбэ икки сыллаахтартан, уунна үрбэ биир сыллаахтартан уону таллыбыт. Онтон бу үрбэ биирдээх уон тоҕустаахтартан тала сылдьабыт. Продолжается видеоблог. Эн болоппутун халҕыыбыт. Бүгүн буллана иккис күммүт. Саккырыттан Кустуга бараарылары бэйэһэ сүөһү таламмыт аактаны оҥороммут бүгүн ыытыахпыт. Ветеринардарга согласование барыан наада. Тыга кэлин дэлэ сүөһү тиийэбитигэр ыстаҕа-ыстаҕа түргэн оҕустук кыттан ыйбыт курдук гына илдьэрбит курдук гына били масына кэлиэ администрациялар миэхэ масына биэрэх буолбуттара. Онтон Барытыы ох курдук бэлэмнэнэ сылдьабыт. Үлэ табарыахпыт. Дьуурупка сылдьыбыт эбээн Бытантыр улууһугар Саккырыырга кэлэн турабыт. Рабочай биригээт тахсан тыа хаһаайыстыбатын министерство хамыыһыйа тэрийэн бу саха сыл сүөһүтүн, саха ынаҕын, цементал боруодатын, холмогор боруодатын боруодаларын бигэргэтэр инвентаризация, монитировка үлэлэригэр илдьэбит. Манна үс сүрүн тэрилтэттэн бааллар специалистар. Саха агропилем Саха ынаҕын тэрилтэтэ, хааһына тэрилтэтэ уонна тыа хаһаайыстыба министерствотыттан алта киһи анал командировкаҕа кэлээччибит. Үлэбит саҕаланна, саҕаланна бүгүн күнтэн. Үс нэһилиэккэ сылдьабыт, Саккырыырга, Кустуурга уонна Дьархаалаахха. Бүгүн сарсыарда тоҕус чааска Кустуурга айанныыбыт, онно икки күн үлэлиибит, икки бригаданы сылдьыахпыт, үстүү киһи. Уонна оттон туох баар базовай хаһаайыстыбалары кэрийэммит, бу саха ынаҕын бородуктуунай хаачыстыбатын методикатын оҥорорго Россияны кытта сүбэлэһэн олоробут. Ол чэрчитинэн үлэ барыаҕа, оччоҕуна биһи сахабыт ынаҕын били продукциятын хаачыстыбатын, экстерьерин сыаналыырга методика оҥоһуллан, туспа методика, анал методика оҥоһуллан, ол бигэргэтилинэн бүтүн Россиятааҕы научнай-чинчийэр институт племенной үлэ институтугар бигэргэтиллэн, ол учуонай сэбиэтинэн ааһан методичка тахсыахтаах. Оччоҕуна дьэ бу биһиги сахабыт ынаҕын хаачыстыбата симменталбыт олохтоох симментал олохтоох холмогор оценкаларын хаачыстыбата элита суперэлита кылаастарынан арахсан туспа методиканан барыахтаах. Ону оценкалыырга ону ханнык көрдөрүүнэн ыларга бу үлэлэһэргэ специалистэр сөбөбүтүн мунньан бары командировка сылдьабыт. Астыҥ санаа махтала дойду Эн тускар мин ырыа айабын Кырдьык да эриэккэс эбиккин Сөхтөрөҕүн эн миигин Сайыҥҥы киэһэ сөрүүн салгын Илбийэн дууһабын арыйан Итинник эн абыҥ миэхэҕэ Сүрэхпэр күүс сэниэбэр Олус да кэрэкэм көстүүтүн бэлиэтээн Сүүрүктүү кутуллан ырыабар хоһуллан Өрүтамин одуулаан турбутун сиһибин Тупсубутун сиимэммитин Күн сирин Ермаш ханна баарый? Иһэҕэ тэчэрдэ иһити Ата үчүгэйин итиче. Көрдө. Наһаа үчүгэй дии уона хайалара. Ээ баайты өлүбү хамнаспыт баайт. Баайты үлэлиэххэ. Баайты аһыахха. Сүө дойдуга кэлэн бачча сүө дойдуга кэлэн бараммыт дии. Үлэбити хамнаспыт дьэ бүгүн саҕаланар хайаандаҕын. Киэһэ түөрт чаас буолбут курдук эбит дии халлаан хараҥа тоже. Дьэ бу ахсынньы 14 күнүгэр Эбээн Бытантай улууһугар кэлэммит былааннаах бэйэбит сүөһүлэрбит кээмэйдэрин ыла сылдьабыт. Бу кээмэй буоллаҕына ылыллар бу саха сүөһүтүн сыллааҕы уопсай улаатыыта, уопсай хаамыыта, төһө үрдүгэ, намыһаҕа, барыта дьэ бу анал зоотехническай тэриллэринэн ылыллаллар. Холоро бу циркулунан биһи ылабыт түөһүн кэтитин. Онтон бу үрдүгэр буолабыт специально палка лингиндена диэн туттуллар. Онон туттабыт. Ону таһынан өссө лента бар. Бу лентаннан биһи буолан эмиэ бу төһө түөһэ кэтитин, төһө үрдүгүн ыйааһынын кытта быһаарар бу лентаны эмиэ туттабыт. Ол курдук бу хаастарынан биһи ыла сылдьабыт. Холобура бу үүрбэ сыллаах, үбү сыллаах төрүөхтэри саҕалааммыт бу ылан бардыбыт. Бэҕэһээ буоллаҕына уон ынахтартан, оттоон ынахтар биһиги основной, основной диэн улаата хаамай ирдэниллэр бу орто кээмэйдэрин биһи зоотехническай туохха олоҕуран ылабыт. Уонна кылааһын араарабыт, хайдаҕый, хайдах төһө бу холобур ынах сүөһү төһө хаһа кылаастаахха сөп түбэһэрий, уҥуоҕун үрдүгэ, үүтэ төһөнү биэрэрий, иҥин ол барыта куруллан бүтүнүтэ карточка киириэхтээх. Ол аата буоллаҕына бу карточка биирдии ынаҕынан индивидуально бу ынах кылааһын таһаараммыт холобура бастакы кылаастаах икки кылаастаах дуу эбэтэр кылааһа суох дуу диэн быһаарыллар. Ол түмүгэр биһи уопсай сыллааҕы отчуоппутугар дьону киллэрэбит. Холобура, кылаастаах ынахпыт хас буолла диэн, ыйааһын тыыннаах ыйааһын средний ыйааһыммыт төһө буолла, төһө үүтү ыытыбыт, иҥин диэн дьэ полностью барыта дьэ бүтүнүүтэ сурукка киириэхтээх. Онон сибээстээн дьэ бу Эбээн Бытантай улууһугар кэлэн үлэлии сылдьан туруктарын көрдөххө туруктара олох үчүгэйдэр. Хайа да сыллааҕар көрдөхпүт структура үчүгэй курдуктар, үлэһиттэр бары толору бааллар, отторо, астара баар, кэминэн биэрэ тураллар. Уонна оттон таһырдьа тахан уулууллар, массыыҥҥа кыратык сылдьаллар, только бу кыра кыра борооскулар тымныыга таххабаттар. Онон кылгастык эттэххэ үлэбит түмүгэ итинник. Ала дьүһүннээх оҕус нүөмэрин көрдүбүт, билигин буола дьэ бу Ширина груди ылабыт. Ширина груди буоллаҕына 24 циркулунан ылабыт. Так, глубинатын ылабыт. Үөһүн глубината хаһый? Так, биэһон икки. Уонна макалакааны ылабыт. Макалакаа буоллаҕына, биһиэнэ буоллаҕына 29. Итини таһынан биһи билигин дьэ түөһүн кээмэйин ыйааһынын былырбытынан лентаны туттабыт. Лентабытын дьэ эрийиэххэ. Бу специальнай лента оҥоһуллубут. Та бу симиктээх холбоҕу сүөһүлэргэ анаан. Ол гынан биһиэхэ бу саха сүөһүтэр эмиэ оҥоруохтаахпыт маннык. Дьэ бу так 100 манна оруобут туттахха 136 сантиметр кэтитэ, түөһүн кэтитэ уонна 202 киилэ ыйааһыннаах диэн. Аны атаҕын хаамай синньигэс тугуттан атаҕын суолун кээмэйин ылабыт. Тоқта, хамсама. Манна дьэ хамсыыллар, хайыыллар дьэ. Үрдэҕэ мөхсөллөр. 11 сантиметр. Дьэ бу Прасковья Федосеевна институттан кэлэн биһиэхэ көмөлөһөн үлэлэһэ сылдьар. Тыа хаһаайыстыбатын чинчийэн институтугар наука кандидата. Уонна дьэ манна баран дьэ бэйэтэ сахатын сүөһүтүн туһунан бэйэтин санааларын этиэҕэ кэллик. Мин бу туохха компания киирсэммин эмиэ үлэлэһэ сылдьабын. Ол гынан баран Минсельхоз биһи институттан эмиэ сотрудниктар ылан хамыыһыйа киллэрбитэ. Ол эппиэтинэскэ кэлэммин үлэлии сылдьабын. Уонна саха сүөһүтэ саха сиригэр бары билэбит оттон олохсуйбут ыраатта. Уонна бу кэнники бириэмэҕэ туохха сокуоҥҥа да киирэн уонна уураахтарынан даҕаны олоххо чиҥник киирэн эрэр. Биһиги оттон саамай наука үлэтигэр үлэлээбитинэн ааҕынабыт бу эдэр көлүөнэттэн Степан Иннокентьевиһи кини куруутун бу саха сылгытыгар саха ынаҕар өрүүтүн кини баар. Кини саха ынаҕын диэтэххэ оттон наукаҕа бу кэнники көлүөнэҕэ кини аатын куруутун истэбит телевидениеҕа даҕаны хаһыаттарга даҕаны арааһынай информация да биэрэр түгэннэригэр бу киһи сыстан үлэлээн бу сүөһүлэрбит өссө маныаха диэри кэллилэр диэн мин биир бэйэм өйдөбүлүм оннук уонна бу манна бу кээмэйдэринэн көрдөххө биирдии сүөһү син биир кыратык сантиметрынан сантиметр да аҥаарынан төһө даҕаны биир сылга төрөөбүттэрин иннигэр атын-атын сыыппаралары көрдөрөллөр. Бу буоллаҕына мин толкуйбунан наука этэринэн туох чинчийиллэ тура туруохтаах сүөһүбүт биһи саха сүөһүтэ диэн толкуйдаатым. Тоҕо диэтэххэ дьыл хонук уларыйан иһэр. Онно хайдах үүнэн, хайдах улаатан, хайдах ханнык бородууксуйаны биэрэрэ өссө даҕаны чиҥэтиллэн, үөрэтиллэ илик. Онон салгыы үөрэтиллэ үөрэтиэххэ наада диэммин кэлэр көлүөнэҕэ этэбин. Айана хас эти? Угол копыта 4 сантиметра. Молочная 2 диэбитиҥ да? Синньэһуох 2 сантиметр сосуга. Сосуга баары 2 сантиметр. Алтуан алта глубината. Крепаһын? Крепаһа үчүгэй. 17. 17 крепаһа. Биэс. Так, инна аҕыс диэ. Аҕыс. Угол копыта, да? 4 сантиметр. Быһыдьар. Абырыйбытым дии. Номера. Вымеҕын дали. Вымета вообще алталыы дии. Алта, алта, олох вымета просто. Алта. Пять, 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 средний пять, пять. Номер Так. Номер. 0 6 7 7 Холобура билигин бу бээһэ хыртыбыт бу манна кустуурга кэлэммит кэтэх ыалларга ити базовайдары кэрийдибит. Төрүт атын хартыына. Онно турар холобура центральнай улуустарга тиийбит бу эмиэ мантан тиийбит сүөһү буолар саха сүөһүтэ. Ол көрдөрүүтэ олох атын. Манна турар онон булан эти тугуттан тутулуктаах эбит оказывается аһылыгыттан, үөлүттэн, хайдах условияҕа турарыттан адьаха тутулуктаах эбит уонна биир эрэ наһаа улахан биир олох туохтаахтар биир олох конкретно бэйэлэрэ хаханаҕа наһаа үчүгэй туохтаах көрдөрүүлээх ата постановка ног наар ити учуонайдар иҥин наар сүөһү тугун постановкатын атаҕын көрүһөрөллөр ханнык бара боруодаҕа бу хаханаабылана олох онук кырыһыра кыргыттар үрдүк па 15 уон хомулук хантымата хомулуктаах түппүрэ кэтэн тураллар бытта оруобуна оннук атахтарын үктээн тураллар Ол сементаллар ити галстиннар вообще хайыһар курдук атахтара. Арай быйыл бу туохха ити выставка бара сылдьан бу Алексей, бу Егор иҥин бары бары бу ким Степан иҥин выставка сылдьан көрөҕүт ити галстиннар иҥин атахтара төрүт атын. Туйахтара проблема. Туйахтарын проблема. Туйахтара ата сарбынньах курдук маннык туохтан хаалар. Ону кырыйан. Ону ол наар ону кытта охсуһан тахаллар. Специально ветврач ортопед диэннэхтэр. Ол Ол Галштин ынаҕа элбэх үүттээх ынах били туга бүтүннүүтэ суураллан ол туйаҕа туйаҕа бастаан буорту буолар. Э ол иһин буллаана оннук диэн туохтаат биһи сахабыт ынаҕын киэнэ вообще туйаҕа туохта буолбат. Так, 37. Так, глубина. 92. Ширина 37. Глубинабыт буоллаҕына 6 аҕы. Биоһантан такы градус бу. Манна дьэ биһи тэрилтэбит сүөһүлэр манна кэлэннэр дьэ бойбоҥо кэлэн уулууллар. Ону устаһыдьабыт. Бу кара-каралаан аҕалаллар хеп. Тоҕо диэтэххинэ бары кэллэхтэр маны кучалаһаллар. Онтон ол иккис потоктар иһэллэр ол. Мантан иһин тэйиччи уопсайынан уулуур күөлбүтүгэр бу Кустуур нэһилиэгэр проблемалаахпыт. Сүөһүлэрбит өссө мантан дааса хаат, мантан дааса буу ол диэккэ баран. Онон бу Нал уонна Бэскөнньө диэн күөллэр. Ол күөллэргэ булатабыт. Сыл туохтарбытын, сүөһүлэрбитин сылаайын манна уулууллар. Урут манна Һылаас ойбон диэн баар буолар этэ. Ону дьэ быйыл ити былааннааммыт Һылаас ойбон эмиэ хайаан да оҥотторуктахпытына сатанар. Һылаас ойбон баар буоллаҕына оттоллор, ол отуннахтарына манна уулара кытыыта һылыйар. Инньэ гынан сүөһүлэр кэлэн сылаас ууну иһэллэр. Сылаас ууну истэҕинэ сүөһү сөлөх туох да буолбат, өссө тупсар буоллаҕа. Бу, бу тыраахтыллар, дьэ уугу сытыллар. Туруктара хоһооно оһохтор, үчүгэйдэр. Быйылгы сүөһүлэр туруктара саны ситэри иликтэр. Бу дьыл оройо буолан эрэр, гынан баран бу турук улаханнык ситэри иликтэр диэххэ наада. Хоту дойдуга маны мастыыллар. Бугурду мастаах буола сүөһү уга түспэт. Уонна мантыгына дьэ мууһа мууһа тоҥон хаалла, ыраас тоҥон хаалла мууһа бу. Ону көрөн туран бугурду мууһун ыраастаан биэриэххэ наада. Оччо сүөһүгэр барылара тииһиннилэр. Бу хотордооҕо кэйиллибитэ бууса улара тоҥо аала. Дьэ маннык условияҕа саха сүөһүтэ барахсан. Иккис поток бу кэллэ. Иккис поток. Бүгүҥҥү үлэ олох көстүү оргуйда. Бүгүн биһи Ленина оценканы сүүс бырыһыан бүтэрдибит. Ынахтар киэннэрин классика ориентировка киэнэ бээһээ уллаҕына Степан Никитичка бу Юрий Михайловична Прасковья Федосеевна буолан 60 кээмэйдээбиттэрэ. Бүгүн буллаҕына туохтары, молодняктары, оҕустары уонна ньирэйдэри кээмэйдээн түмүктээтилэр үлэ. Бу бастакы туохпут бүттэ, бастакы этаппыт бүттэ. Билигин оттон сүөһүлэрбитин испииһэктэрин бэрэбиэркэлээммит киэһэ буллаҕына туохпун уопсай итэҕэспитин быһаҕаспытын эбиллиибитин көҕүртээммитин билиэхтээхпит. Оннуттан билигин ректальное исследование оҥорон төһө уулааҕын ынахтары кээмэйдээммит көрөммүт хайыахтаахпыт түмүктээх үлэбитин түмүктүөхтээхпит. Онон үлэ 100% туолар. Күөрчэх. Хахан аҕаттан күөрчэх. Сантиметра. Атаҕа 8. Туга метр все-таки 7. Бүгүн ахсынньы 16 күнэ биһиги үлэбитин салгыы бэҕэһээ Кустурга үлэлээн бараммыт Хакырга кэлэммит үлэбитин саҕалаатыбыт. Степанова Нина Васильевна сүөһүлэрин кээмэйдээтибит. То биһи сүрүн үлэбит диэн бу күһүҥҥү былаанабай сүөһү мээрэйдээһинэ буолар. Ол эбэтэр хас биирдии анал зоотехническай тэрилинэн биһи сүөһүлэрбитин хас биирдии сүөһүнү барытын бэрэбиэркэлээн, кэмнээн үлэбитин ыытабыт. 924. Так, наиболее потом вниз. Ага. 14. 41. Крепость. Ну, Чуйбаевич. Аон түөтте. Аон алта. Крепость вон сытта. Көрдүм аха. 16 даҕаны 14 туголана кыра 18 Дальше идем. Алтан тоҕус. Снайперса да. Түгэн ас. 13. Эбэбит да yok. Түөт. Сосок. Нүөмэрэ 01 700 01 719. Түөт. Гол капыта. Бу имete этте атаға ағыз. Гол капыта бу имete атаға ағыз. Бу имete этте. Күнүскүбүтүн кэлэн аһыылларыбыт Сакырыырга гостиницабытыгар. Гостиницабыт наһаа үчүгэй, аһылыга да наһаа үчүгэй. Сарсыарда хааһы күнүс бу торуойдаах таба этинэн миин, таба этинэн жоркой. Онон дьэ биһиги поварбытыгар Афанасийга наһаа махтанабыт. Аһылыга наһаа үчүгэй, астыыра да үчүгэй, туттара-хаптара да ыраас, онон чахчы даҕаны үрдүк таһымнаах повардаахтар диэн биһи үрдээҕин махтанабыт. Онтон 643 3 099 001 Икки ноль Тут нормально было, кэргэн сытар да сытар. Кырайбеттискэй музей. Курдук тоҕуон ыллаахха бile оруйан булбупут этэрийбиттэрэ. Иннэ гынан сразу тэбин экспонатыган өттүнэн мөлтөһүөр уруохойутаан бу хакырыыртан хас эмэ музей тэрийэ-тэрийэ ыһан оскуолалар диэн Верхоянскайга таһан диэн Кустурга эмэ биир улахан музей алтонуллаах тэрийэ сылдьыбыттара. Эмэ ыһан кээспиттэрэ. Ол иһин экспонатынан кырдьык дадьыҥы. Дьоннор уже биэрбэт да буолбуттар. Потому что ыһан иһэллэр ээ. Бу дики барыахай. Дьааҥы бу тамтай диэн дьааҥы өрүс биир халаата буолар кини түөрт салаалаах. Бытантай, Дулҕалаах, Сартаҥ уонна Адыача диэн. Ону буллаҕына бу дьааҥы хахалар. Хаама-хаама биир древняй түмсүүлэрэ баар үөскээбит булбут. Нуччалар кэлбиттэригэр холобура миитэ баппылаатына туох кинигэ бар. Дьокуускай краеведческий музейга бионаҕас сыллаах Парникова диэн расселение якутов с 17 по 20 век диэн 19 век диэн хуйбу кинигэтэ бар. Бу маннык брошюрка, монография. Ол нуучча эмээхсинэ буоллаҕына кини ханныктан үһүйээн тугу билбэт буолла. Кини чисто музейга ол Москва, Санкт-Петербург туохтарыгар, архыыптарыгар олорор, Дьокуускай архыыптарыгар үлэлээн таһаарар. Онно буоллаҕына кини тугунан оҥорор хахалары. Ясак төлөөбүттэр бааллар, ясак төлөөбөтөхтөр хуохтар. Ол көмүс төнөрө хабырым көмүһүм хостуу Кыыл көмүһү хостуу Туох эрдэттэн хостууллар эбит. Гражданскай иһинниттэн кыралаан хостууллар эбит. Көмүс сибиниэс баар дойдут. Ол ол иһин маннааҕы дьоннор үксэ хир көмүстээхтэр эбит. Үктэн булар бэйэлэрин хир көмүһэ диэн. Буор көмүһэ. Аны буллаҕына баһа кырыырын буллаҕына олох эдэр дойду бу бөһүөлэх Тоҕо этэргин 30 сыллаах манна биир балаҕан турбута. Баатаҕай оҕонньор балаҕана диэн. Баатаҕай диэн эбээм бэгэ сахалар оҕустар. Ол эбээм курдук бэйэтэ хайдаҕара. Ынахтаах суолгулаах оҕонньорунан манчо буккур ырысхан диэн. Ол Баатаҕай ол иһин бу почтовая аата бу дойду Баатаҕай ылыта дии. Алыы диэн биһиэхэ ити маннык киэҥ хонууга Баатаҕай ылыта. Отон ара Батагай диэн. Ана Батагай диэн Батагай диэн аҕа ууһаларбыт. Ол ол батаҕайда. Ол атын батаҕай. Онтон да бүтэ дуо, ону Ол аты биир буоллааччы. Атын батаҕай диэн уусаттан Батаҕай диэн, батаҕай диэн уустардан эрэ баар, атын кимҥэ бар. Аҕа уустара батаҕай. Батаҕайдар диэн. Онто холоро манна өссө аҕа уустарынан хоролор диэннэр, мин ийэбинэн хоро буолуохтаах уонна дьуһааллар диэннэр основном. Дьуһааллар Уонна байдылар диэн. Дьаһаллар уонна байдылар тоҥустар буолуон сөп. О, дьаһаллар байдылар сире все бары Уус Алдан иккиттэн кэлбит. Эн дойдугун түрөн Биэннэрэ күрээбиттэр үһэ. Үнүр людоедтар олорбуттар үһэ курбаҕа музейга кэссээ соһуттар. Оннук туох этэй туох Отон ити туох аҕана киһи барыта людоед эбит ити кэмҥэ. Да? Нууччалар кэллэр диэтим. Первопроходецтарбыт. Первопроходецтарбыт. Ити барыта нууччина диэн макета. Ол ити ити Макета бу бар. Тут кэнэҕэһэ маны бэйэҕэ тоҕолоргутуор иһин ону маны. Маадалаах. Туохуохан диин, ну үчүгэй музейга. Аборигенный якутский скот бу кинигэ бу турар. Бу омук тылынан тахабытчы. Бу наһаа боростуой хос. Музей старых фотографий диэби курдук. Сакырты сүөлэбитин тиэйэн эрэбит. Хөмөлөттүк көттө туттан, атын Дьокуускайтан. Билэн тэҥҥэ погода таһырдьа ичигэс курдук 35 градус быһыылаах. Дьокуускай дөттө үчүгэй дииллэр. Сүөлэби оттон аҕыйах чаас таһырдьа оттон туох да буолуохтаата саха сүөһүтэ буоллаа дии. Массыына кэлэн турар, тракторын туруордубут, сүөлэбитин тиэйэн эрэбит. Саха сүөһүтэ тэҥҥэ үөскээбит эбээн Бытантайын улууһуттан салгыы сайдар кэскилин торумнаан саха сүөһүтүн сүүрбэтэбин ылан этэҥҥэ көтөн эрэбит. Аргыстаах, арчылаа, этэҥҥэ тиийэрбитигэр күүс-көмө буол. Куһаҕаны санаабакка, сүтэр үлэһит дьоммун арчылаа, аргаччылаа. Амтаннаах аспынан алаадьынан айах тутабын. Мечта сбылась. Ага, дьэ, ытааһаҥа дьэ тиийдим эбэм Бытантайга. 15 сыл буолла. Кэлэ сатаабытым. Да? Истинно, бу пиноходный питомник скот предприятие былааннаммытын курдук сүүрбэччэ ньирэйби баран эрэр таастаах булгар филиалыга баҕар хасыыбытын Ольга Андреевнаҕа туох сүөллэрбитин үчүгэйдик көрөн харайан тэҥҥэтиэллэригэр баҕарабыт. Я, кулиде. Кор кулиде хечер мохсоғылды. Аға патриоттар.